Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн студенчӗсем Раҫҫейре ҫулсерен иртекен Асӑну вахти акцие хутшӑнчӗҫ. Ҫак кунсенче вӗсем тӑван ене таврӑнчӗҫ. Кӑҫал вӗсем Ленинград облаҫӗнчи Киров районӗнче пулчӗҫ. Пин-пин ҫын выртса юлнӑ ҫӗр ҫинче шырав отрячӗпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Вперед! Ленинград ҫывӑхӗнчи Киров районӗнче совет ҫарӗсем йӗркеленӗ ҫичӗ ҫар операцийӗ иртнӗ. Ҫак вӑрман Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи хыҫҫӑн пулса кайнӑ. 1941-1944 ҫулсенче вара кунта шурлӑх пулнӑ. Синявино поселокӗ тӗлӗнчен нимӗҫсем ҫак вырӑна персе тӑнӑ. Окоп ҫине окоп, бомба ҫурӑлнипе пулнӑ пысӑк шӑтӑксем, канавсем. Кунта пӗр утӑм та пусма ҫук. Вӑрҫӑ хӑйӗн йӗрне палӑрмаллах хӑварнӑ. Пӗр эрне хушшинче Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн шырав отрячӗ хыпарсӑр ҫухалнӑ ҫичӗ салтакӑн шӑмми-шаккине тупнӑ. Вӗсен ҫумӗнче нимӗнле документ та ҫук. Пӗри вара хӑйӗн медальонӗ ҫине хушамачӗпе ятне туллин ҫырман. Тӗлӗнмелле хыпарсем те пулчӗҫ кунта. Акӑ шырав отрячӗ командир блиндажне тупнӑ. Ҫӗр ӑшӗнче 70 ҫул выртнӑ противогазсем, винтовкӑсем, ытти хӗҫ-пӑшал лайӑх сыхланса юлнӑ. Кунта студентсем патронсем, пулемет тата автомат дискӗсем, савӑт-сапа тупнӑ. Чи интересли вара енчӗкре комсомол билетне тупни. Билет хуплашкине вулама пулать-ха, анчах та хуҫи кам пулнине пӗлме экспертиза ҫеҫ палӑртма пултарӗ. Тупнӑ салтаксен шӑмми-шаккине Киров районӗнчи Синявино мемориалӗнче пытарӗҫ. Пӗр уйӑх хушшинче шырав отрячӗсем 500 яхӑн вилнӗ салтак шӑмми-шаккине тупнӑ. Вӗсенчен хыпарсӑр ҫухалнӑ 22 салтакӑн ятне тупса палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Антон Вовк.